30 курдиатджын сывӕллоны ӕгас республикӕйы дыууӕ къуыри арвыстой сӕрдыгон аивадон лагеры аивӕдты лицейы. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, лекцитӕ. Лекцитӕ сын кастысты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр педагогтӕ. Программӕйы кӕронбӕттӕн равдыстой концерт ӕмӕ куыстыты равдыст. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы аивӕдты лицейы фойе ацы бонты сси ӕцӕг артхол. Равдысты ис дыууын нывы, алкӕцы дӕр дзы конд у алыхуызон техникӕйы. Се хсӕн Мӕздӕджы нывкӕнынады скъолайы ахуырдзау Виктория кусы натюрморт дӕр. Чызг ӕй ныв кодта дыууӕ къуырийы дӕргъы, ӕххуыс ын кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сӕ ахуыртӕ та цыдысты ам, лицейы. Работа называется «Натюрморт в графике». Я его выполняла маркерами, простым карандашом, линерами цветными. За 2 недели я никогда не рисовала натюрморты, а вот сейчас вот, не знаю, что-то вот во мне прояснилось, и я нарисовала очень быстро. Уымӕй уӕлдай ма сӕ курдиат ӕргом кӕнынц ноджы 30 курдиатджын сывӕллоны республикӕйы алы районтӕй. Ацы мадзалмӕ ӕвзӕрстытӕ цыдысты сӕрдыгон аивадон сменӕ «Ступени мастерства»-йы фӕлгӕты. Аивӕдты лицейы ӕнӕкоммерцион куыстуат «Вдохновение»-имӕ иумӕ аразынц ныр ӕртӕ азы дӕргъы. Творческая смена – это прежде всего интенсивное обучение по хореографии, изобразительному искусству, музыкальному искусству. Дети как бы погружаются в выбранную специальность. Заняты в смене лучшие преподаватели нашей республики. Организаторы смены делают все для того, чтобы в короткие сроки развить детей. Помимо этого всего была и культурная программа, что очень важно для районных детей. Ребенок не должен чувствовать, что он живет в районе или в столице, где бы то ни было, а, эти границы должны быть стерты. Поэтому те же условия, которые есть для наших здесь городских учеников, мы создали для районных школ. Они посещали и выставки, музеи, экскурсии были по городу. Сӕрдыгон аивадон сменӕйы кӕронбӕттӕны концерт сывӕллӕттӕ дзы равдыстой цыбыр рӕстӕгмӕ цы базыдтой, уый. Аивадон лагеры программӕ уыд ирд ӕмӕ алывӕрсыг. Сывӕллӕттӕ дзы базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ, хъӕлдзӕг арвыстой сӕ рӕстӕг. Сӕ фӕлгӕты сын арӕзт уыд дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, сӕ зонындзинӕдтӕй сын ӕнӕвгъауӕй бахай кодтой нӕ бӕстӕйы раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы кӕстӕртӕн ис гӕнӕнтӕ сӕ профессионалон рӕзтӕн, сӕ дӕсныдзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.